Welcome back. It's the Higher Table Podcast. At the entertainment side of things, ri khou tshekana na zwithu zwa khou itea kha Lavenda. Mafhungo ane a khou ita ruvhuruvhu ndi anea SABC Livhu. Ni ngo ṱanganana vhathu vha khou amba ndi ri i khou trendiwa na mini zwoṱhe. So huna video hafhanoni ye Starter Pack a fhedza a khou amba a khou fhindula some of the clips dza dzo postiwa. If you have watched our previous videos or if you checked SABC Livhu's YouTube channel, vha ḓo ḓovha vho zwi vhona miyamofe vha tshi khou sumbedzisa nga nḓila ine ya vha uri vha khou tea u tendeliwa uri vha dzudzanye mafhungo avho na muthu wavho, nahone vhathu a vha litshe sokou tou dzhenelela nga nḓila ine vha khou advisa ngayo. It's not really nga nḓila yo fhaṱa ngori vha ri kha vha bve and vhone vha khou ngo dzula. So this is what Starter Pack Mafela has to say nga murahu musi miyamofe ho swika hune vha amba hala mafhungo e vha amba one kha dzi life dzavho. Check this out. Mia Muofhe ndi Starter Pack mani ubva tshitomboni tsha Mbubana. Ro dzi vhona dzi video dze vha dzi rumela kha Facebook vha tshi khou sumbedza vhuṱungu vhune vha vha tshi khou pfisiwa hone kha mbingano ine vha vha khayo. Ro dzi vhona dzi pfuralelo vho ri rumela, naho ro vha ri sa khou tou o zwi ṱoḓa u dzi vhona, fhedzi vho ri rumela vha sumbedzisa uri vha khou ita vha tshi ri wana nga dzimmbwi. Mavhadzi a ṅwana ro a vhona vha tshi khou sumbedza zwori ṅwana u posiwa tshitumbani tsha dzimmbwa, mmbwa dza mulumekanya musi yo khakha. Na ene ṅwana vho fhedza vho mu vhidza, na ene muṋe a fhedza a tshi khou confirm uri ndi zwa vhukuma wa posiwa, ro zwi vhona. Na riṋe wa sa lushaka hezwiḽa zwithu zwo ri kwamesa nga maanḓa, mbilu dzavho riṋe dza bilufhala uri why muthu wa mufumakadzi a tshi nga ita so, na riṋe vho sa lushaka ra soko fhumulaho. Ro fhedza vho ro vhafha advice nga hanefha hune ra nga kona ngaho, mara fhedzi na musi vhe no farelana, ine pfarelo ya hone u ya nga kha nṋe a thi vhoni i tshi nga tovha i pfarelo ya vhukuma. Ndi soko vhona ungari i nga ḓi tovha i pfarelo yo to itela uri zwo bvaho zwanḓani kana zwo suvhaho u bva kha hoyo muṱa kana income ya vha i tshi khou dzhena nga ndavha ya kha vhaṅwe vhathu i dovhe i vhuye. So arali hu uri ndi zwone zwo ri no farelana vho zwi zwa vhukuma hu sina vho zwiṅwe nga vhukati, ha ri khou zwi livhuwa sa lushaka. Vhathu arali vho lwa kha vha farelana. Thaidzo yanga zwino ine nṋe nda vha nayo kha inwi khaladzi yanga ndi ya musi ni tshi vho nyefula lushaka lwa lu tshi khou lingedza u ni pfela vhuṱungu no ni thusedza nga mihumbulo. Musi ni tshi vho amba zwori riṋe a ri ni tambeli soft life, ni vha ni tshi khou ṱoḓa u amba uri mini ni tshi amba zwezwo? Soft life ine na khou i amba ndi ifhio yo rwiwa maraho nga dzimphwe? Soft life ine na khou i amba ndi ya musi ni tshi khou khinetshelwa goloini munna o lala na vhaṅwe vhanna nḓuni? Soft life ine na khou i amba ndi ya musi ṅwana inwi we na to mubeba na muhwala 9 months thumbuni a tshi khou posiwa tshitumbani tsha dzimmbwa uri dzi mulumekanye, na soko fhumula sa mubebi? Tshiṅwe tshifhinga ni tshi amba, khaladzi yanga, humbulani sa muthu ane a vha na grade 12. Zwine na khou ita zwone a si zwavhuḓi. Ri a ni funa riṋe sa lushaka ro rali, ndi ngazwo no ri u ḓisa tshililo tshaṋu ri si fhumule sa lushaka, ra sumbedza uri ro zwi pfha. Mara ṋamusi ni vho ri ita ungari a ri ngo to ri helele zwavhuḓi. Hafhanoni thavhani ro ni donatela dzi tshelede ni tshi khou lila nga miraga uri miraga a i khou fhela, ra bvisa na zwiṱukuṱuku zwine ra vha nazwo ngori ri a zwi funa zwori ni tshile vhutshilo ha khwine.